Itu Nabi kita, loh. Jadi, Nabi kita itu adalah sering memakai lisanul hal daripada lisanul maqal. Jadi, contoh uswah hasanah, qudwah hasanah, contoh suri toladan yang baik. Bukan hanya memerintah, tapi memberi contoh. Sekarang ghun merintah, tapi tidak memberi contoh. Jadi ta' patè mandhi. Orèng soro lambâ' abâ'na cerrè', dâ' emma. Betul kan? Ayo kita harus dermawan. Abâ'na cerrè'. Kan mon malaèkat èdhudhing, "Bâ', enjâ' la malolo caca ka sedekah." Kan begitu kan? Nah, endâ' la. Èsepolè la. Arè la molaè. Arè mon ros-terros dâ' iyâ, put semaput dinna' arè marèn. Iyâ jhâ' rèng sè èkapidato jhât pas riyel kabbhi. Aromasa kabbhi. Mon ta' aromasa kan orèng-orèng kan rammè. Ton kan dâ' iyâ kan. Jhâ' mangghâ, wah, pan iyâ bâdâ è adâ' iyâ tang promotor rè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Muslim, kipas pakalawaghi. Kaulâ pilek polana. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya Ketua Takmir Masjid An-Nur beserta segenap pengurus Takmir Masjid yang sudah teruji luar biasa, pengajian pèra' ghun terencana 4 hari langsung jadi. Tepuk tangan untuk takmir. Nèka sebelum sampèyan onèng, kaulâ ngèssè, kaulâ mau bercerita bahwa sebenarnya kehendak Allah itu luar biasa. Kaulâ nalèkana nèngghu tampilan-tampilan di sosial media atau media sosial, ternyata bâdâ kabar yang tidak menyenangkan tentang kelangkaan BBM. Pas kaulâ telpon ka ketua, ka sè ngonjhâng kaulâ ka'dinto. Telpon, karena saya mau bertanya, BBM lancar apa ndak? "Bapak, gimana BBM?" "Aduh, langka, Kiai." "Ah, ma' ta' patè sadar, ya, apa kèng ta' ngonjhâng," ca'na kaulâ. "Langka, Kiai." Ketika menjelaskan langka, berarti kan ka kaulâ dalam pikiran, "Oh, berarti rèya ta' patè ngarep onjhângan rèya." "Terus bagaimana?" "Ya, anu, Kiai, sampèyan begini, begini, begini." Akhirnya kaulâ ngoca', "Kaulâ konjhângan ka sampèyan." "Loh, kapan, Kiai?" Ini masih kurang 2 bulan. Nah, ternyata itu kesalahan murni saya. Kaulâ mator tangghâl 7 Sofar, tapè umum ghulâ sè sala. Tangghâl umum ghulâ sè sala. Ghulâ ngennèng aberri' September. Ternyata sekarang ini. Tapi ketika saya konsultasi, sudah rembuk, bagaimana ini mau diambil apa ndak? Kalau memang tidak mau diambil, ini sudah ndak bisa maju, ndak bisa mundur, karena undangan saya full. "Sebentar, Kiai, saya konsultasi dulu." Temmo telepon ka ghulâ, "Siap." Pa' arè. Huh, yâ mon ponan jhuko' bânnya', ra. Sar Tanjung apa, sar Pasar Kantowan bânnya'. Kèng ghun permasalahannya, can ghulâ pas enga' apa pangajhina jhâ' pa' arè. Ghulâ maso' ghi' buru, ternyata seperti persiapan sudah 1 tahun sebelumnya, berarti luar biasa. Ternyata kehendak Allah itu luar biasa. Berarti ka'dinto para rabu, ajunan kèng manusia-manusia luar biasa pèlèyan. Semoga terus sehat. Amin. Yang saya hormati para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Ajung, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, alhamdulillah beliau hadir beserta anak buah beliau, jhughânan Bapak Danramil, mungkin ada yang mewakili, Bapak Kepala Dhisa sè ghi' buru ampon lastarè. Aparèng pertanyaan bân ollè hadiah. Selamat sè ollè hadiah, bâdâ tambâ'ân bâlânjhâ. Laqad ja'akum ternyata hafal, fahtazzal arsyu ternyata hafal, baru palèng segghut dibâ'ân. Katowana wala. Èberri' bârâmpa jâ ghi'? 300. Aman bâlânjhâ. Terima kasih, Pak Tenggi, luar biasa ajunan. Sadhâjâ aparatur dhisa bân jhughân sè mengamankan ka'dinto, Babin Kamtibmas, Babinsa sè jhughân hadir, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ ca-kanca dari Majelis Sholawat Nurul Mustafa, dari ka'emma? Ajung. Sadhâjâ ajunan sè luar biasa ngèdhing pa' arè pas rampong. Ghulâ ghi' buru èkawal ghu sepeda motor, bong, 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 bong. Ghulâ mèkkèr, arè dâ' remma tatangghâ rèya. Bong, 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 brang, brang, bong, bong. Ternyata atolè dâ' tatangghâ sasakalè. Berarti dâ' enna' kabbhi, luar biasa orèng Ajung Wètan. Terima kasih, terima kasih. Di respon panjhennengngan luar biasa, jhâ' anu ghulâ kadhibi'. Ma' nyarè lako apidato kadhibi'ân. Jadi, Musleh itu tidak ada apa-apanya tanpa Anda. Jadi, Anda memang luar biasa. Sekali lagi, terima kasih. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana malam hari ini kita dipertemukan dalam satu suasana yang luar biasa, cerah, ta' ojhân, BBM lancar, pon, alhamdulillah, terros lancar, amin. BBM lancar, kèng bâdâ sè terros lebbi lancar, bâlânjhâ ter lebbi lancar, amin. Amin. Karena makè BBM lancar, mon bâlânjhâ ta' lancar, padâ ta' kowat mellè kèya. Teggal makè la BBM ongghâ, tapè sampèyan lancar rejekkèna. Sè biyasa andi' penghasilan 500.000 saarè, bhender 7 juta. Amin. Wuh, kajâ' sè amin. Mon urusan pèssè, makè pegghâ' lè'èr dâ' masalah, kan. Sè pentèng 7 juta saarè, alhamdulillah, amin. Malar moghâ sadhâjâna para rabu, kita pèkkèran cerah, atè cerah, kalabân bâdâna pangajiyân mangkèn ka'dinto. Apa sih maksudnya bâdâ pangajiyân malem arè mangkèn? Mangkèn nèka satu hal yang istimewa. Rabiul Awal ka'dinto, molodhân sè bhâkal dâteng ka'dinto bulân Agustus ka September. Dhâddhi, ternyata molodhân mangkèn ka'dinto bertepatan sareng ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Kita harus bersyukur. Satu yang harus kita syukuri, kaulâ bân ajunan dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kaulâ bân ajunan syukuri dhâddhi warga negara Indonesia. Sè alhamdulillah aman. Mengingat negara-negara lain ka'dinto panik, kaulâ bân sampèyan nang-tennang. Dhâri sakèng tennang adâlâ tennang ghâllu. Bhender. Sampè' dhâng-kadhâng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto dhâri sakèng amanna. Sampè' kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng kurang bersyukur atas aman itu. Padahal itu sangat dibutuhkan. Coba kadhi ponapa naghârâ-naghârâ mangkèn. Sè mangkèn parappa'na ta' aman, posang. Na'-kana' kènè' dhâddhi korban. Sampè' antrian untuk mendapatkan makan, sampè' bâdâ yang diinjak-injak. Kaulâ bân panjhennengngan, Masya Allah, jhâ' dhâ'ârân. Buntu'ân, wa' ghi' ta' èkakan. Marèna kalowar, wa' dhâssa, alhamdulillah, la èambâ' wa' bân rèng ghâng-dhâghâng. Kor la kenceng empèyan sè mellèya. Aman. Sè ta' aman ka kaulâ bân sampèyan ghun sèttong. Apa? Panyakèt. Jhâ' la ngakan malolo. Sè ngaronyo, asam urat, kolesterol tinggi, kencing manis bân laèn-laènna. Coma kaulâ mèkkèr, mon nèka para rabu diniati bahwa kita itu bersyukur, kaulâ yakin, kaulâ yakin nikmat sè bâdâ bhâkal ètambâi. Bân kaulâ yakin, adzâb Allah ta' kèra èpatoron. "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Apakah kalian masih akan diberi azab oleh Allah, padahal kalian sudah bersyukur dan kalian sudah beriman? Artinya, kalau kita bersyukur dan beriman, aman dari azab. Aman dari azab. Mengapa? Yuk, kita bahas malam hari ini. Bersyukur. Kita ka'dinto para rabu, kenapa ketika bersyukur itu aman dari azab? Berarti kita kalau bersyukur berarti tahu diri. Kalau kita tidak mengingat dan tidak pernah bersyukur, tidak berterima kasih kepada Allah, ta' mator alhamdulillah ka Allah, berarti kan kita tidak tahu diri. Sudah diberi nikmat gratis. Berapa nikmat yang diberikan oleh Allah sampai kita tidak bisa menghitungnya. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kalian tidak bisa menghitung. Ampon, ta' osa ra'-berra'. Wah, mètonga pèssè, mètonga nèka, mètonga nèka. Ghân panjhennengngan mangkèn bisa toju' è ka'dinto, alèngghi ka'dinto. Ka'dinto ampon nikmat yang sangat luar biasa. Karena terus terang, Bapak Ibu, ada banyak saudara kita sekarang ada di rumah sakit, betul? Ada banyak saudara kita yang ndak bisa hadir di sini. Beliau sebenarnya ingin hadir, tapi karena faktor kesehatan beliau tidak bisa hadir. Ada banyak orang yang ingin hidup sampai Agustus tahun ini, tapi ternyata beliau-beliau sudah dipanggil oleh Allah. Tapi kita hari ini masih diberi kesempatan hidup. Kita hari ini bisa menikmati bagaimana suasana molotan, walaupun molod nèbâk ngadâ'. Ya, arapa? Jhâ' ghun peringatan. Dhâddhi, mon molotan kodhu pas, pan berarti kodhu tangghâl 12 Rabiul Awal. Oh, orèng sè amolod bânnya', paghun 12 malolo. Jhâ' rèng nèka bânnè masalah ka'dinto kodhu pas. Tapi makna, esensi dari peringatan itu apa, kemudian maknanya itu diamalkan dalam keseharian kita, gitu. Alhamdulillah, Nèng. Panjhennengngan nèka la maso' ka bulân Molod polè. Jhâ' ghun ri'-bâri'in sè bulân pas ya la bulân Molod polè. Ceppet ta' ceppet? Anapa ma' arassa ceppet? Karena ghulâ bân sampèyan parèngè nyaman. Coba sakè' malolo bân arowa. Abit. Nèko mangkèn. Ghi' buru ghâjâ' sè aghellâ'ân sampèyan. Polana èberri' pèssè 300 bi' Pak Tèngghi. Ghâjâ' terro kabbhi. Pak Tèngghi alhamdulillah cerdas beliau. Ghi pon ghi ghân ka'dinto. Lobâr mon bâ èterrossaghi. Sara'an bân bantuan ghânèka. Pelengngen makè Pak Tèngghi. Dhâddhi Pak Tèngghi orèng cerdas ka'dissa'. Tèngghâl mon ghi cokop ghi mator sakalangkong. Arè kodhu dhuli buru rèya marèna. Pangara makè sè maca sholawat panèka padâ noro'aghi ya pangara. Ghulâ Pak Tèngghi, ghulâ Pak Tèngghi, sanèka pangara. Ghulâ para' alonca'aghi ya. Kènèng ghâbây bâ-tambâ can ghulâ. Ya, tapè Pak Tèngghi cerdas orèngnga. Ya, demikian, sanèka can ghulâ. Oh, bhender, bhender. Tadâ' rè marèn bâ terros-terros rè can ghulâ. Èngghi. Pon. Lanjut, ghi. Dhâddhi, ghulâ bân panjhennengngan sekali lagi kita bersyukur kepada Allah, berarti kita tahu diri. Kalau sudah tahu diri, Allah bhâkal aberri'na polè nikmat ka kaulâ bân sampèyan. Nikmat sè èparèngaghi ka'dinto la tuhsa, tidak dapat dihitung, bân tadâ' puncaknya. Marè sè nèka èberri' kabhunga'an polè, marè sè nèka èberri' kabhunga'an polè. Ghâjâ' senneng. Empèyan mon along-polong bân kalowarga, ta' èngghi, Pas padâ senneng kakabbhi èberri' kabhunga'an. Makè materi tidak berlimpah, la nyaman odi'. Oh, ongghuwân. Nyaman. Makè nè'mat, makè la pèssè ta' patè andi', ro. Lakè binè ta' patè atokar, ro. Nalèkana ka'dinto, "Assalatu wassalamu alaik." Berangkat dâ' lakè binè, ton, ton, ton. Jhâ' sè mayu. Dhâddhi pas berangkat ka'dinto ana'na ngajhiyâ, ngajhi Qur'an, bapa'na ibu'na pas berjamaah sholat ka'dinto. Cellep. Ya Allah. Pas imamma marè ngimamin, pas wirid-wiridan, mereka ka'dinto pas ghi' abhâjâng, pas ngoca' sè binè, "Molèya." "Ella, arapa'a?" "Ante' Isya." "Ma' dâ' iyâ?" "Lè ta' osa ngonè'è polè, ana'na pas sambi marèna. Sè ngonè'na polè ko' la lesso kabbhi." "Oh iyâ, mayu." "Apa sè èbâca arè?" "Bâca sè tao." "Iyâ." Lè bâca. Iyâ, Isya, sholat. Marè sanèka, ana'na sambi molè sè dhâddhi ngajhi. Huh, cellep atèna. Pas ngoca' sè lakè', "Dâ'emma'a bâ'na?" "Tèdungnga." "Ko' ghi' ko'-roko'na è lowar, yâ?" Sia. Nyaman, haram nyaman. Makè ta' andi' anu, ro. Sia. Makè la ta' andi' Vellfire, ro. Di, lu nang-nang. Pas marè sanèka, ju'-toju' è lowar, sè ko'-roko'an, kopi buket. Dâri dimma? Sè ngoca' tèdungnga ghi' aghâbây kopi. Ya, kopina. Sih. Ko' tèdungnga, kowa. Wah, ternyata ana'na pas ngoca', "Bu, apa, Na'?" "Tang buku matematika ro bâdâ dimma, Bu?" Ta' osa asoro, ajhâr. Ya Allah, cellep. Betul. Bâdâ orèng bânnya' materi, berlimpah materi, karana tadâ' sokkor, tokar monon. Waduh. Ghâjâ' è dompet kartu nyem-macem. Mulai dâri ATM, kartu kredit, kartu nèka, kartu nèka, lengkap kartu, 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 kartu. Ya Allah, BPJS bâdâ. Bâdâ asuransi kesehatan, ya waduh, lengkap, lengkap. Kèng bân apolong, pas atokar monon. Nyaman, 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 la ngegas polè. Nyaman, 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 ngegas polè. Di-budina ana'na pas ngoca', "Ya, mulailah." Terros, rèya, terros. Ut, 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 ut. La, la tokar, wah. Akhirnya apa? Akhirnya pottrana pas ta' pernah nèng è compo' karena tuan rumana tokar malolo. Di-budina pas keluar, sella keluar, pas tatemmo bân lingkungan sè ta' nyaman, sè ta' bhâghus. Akhirnya ana'na sè andi' ana' abâ' ka'dinto terro dhâddhi ana' sè saleh, salehah. Apa yang terjadi? Dia akhirnya mengikuti lingkungan yang melingkupi dia dalam setiap hari. Mon jhubâ', noro' jhubâ'. Di-budina abâ'na ka'dinto makè bânnya' pèssèna, ngabâs ana' ampon la tadâ' sè atoro', potthon sè anyama atè. Èsep. Ngara sambi kèr-pèkkèr. Ma' iyâ, engko'. Oh, kenyataan. Alhamdulillah. Jadi sedang terjadi. Maaf, ngghi, maaf. Sala pas teppa' nèng yadem. Ya Allah, maaf, kèng telocor, haram telocor. Berarti bhender ongghu. Berarti sè èkabânta Muslim nèka bânnè pèpèsan kosong. Bânnè hoax. Sedang, nèka sè ngako. Sè ta' ngako bânnya' è bâbâ rèya. Betul? Berarti nikmat sè luar biasa ka'dinto napa? Rahatul bal. Apa rahatul bal? Senneng, Rot, atè, Rot. Embiyan mon terro senneng atè, mon terro nikmatta, mon terro tennangnga, sampèyan sènga' jhâ' u-jhâu dhâri mengingat Allah dan Rasulullah. Maaf loh, Pak, Bu. Healing itu perlu. Embiyan rekreasi nèka perlu. Embiyan rekreasi ka tempat-tempat rekreasi. Ghuru bânnya' abi'in. Nalèkana bâdâ tempat rekreasi, embiyan menikmati semua itu. Kabbhi ghuru pon dinikmati kabbhi bân sampèyan. Ghuru lè'-molè'na lesso, pas èbitong abi' bârâmpa. Betul? Berarti kan bânnè ghâbây ketenangan, hanya sementara itu. Tapè sampèyan èyatorè rekreasi, sampèyan andi' quality time bân keluarga, sampèyan andi' apolong bân keluarga, sampè' keseharian polong bân keluarga, sampèyan ompama hari Ahad, hari Minggu, sampèyan èyatorè sampèyan, sampèyan bâktona libur, berangkat sampèyan rekreasi, tapi jangan pernah dilupakan, kalau otak butuh rekreasi, hati juga butuh ketenangan, butuh rekreasi. Di mana rekreasi hati itu? "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Perhatikan bahwa dengan mengingat Allah, hati akan tenang. Di mana tempat yang pas untuk mengingat Allah? Masjid An-Nur. Ini adalah tempat untuk mengingat Allah. Apa buktinya, Yai? Makè atanya buktèna, yâ. Jhâ' rèng ghân molaè bâ Masjid An-Nur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nalèkana Allahu Akbar, Allahu Akbar, embiyan, itu tidak sederhana bahasa itu, loh. Kalimat itu, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, itu tidak sederhana. Itu apa artinya? Kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Hanya Allah yang Maha Agung, hanya Allah yang Maha Besar, Allah Maha Kuasa. Ka'dinto diingatkan kita bahwa kita itu sebenarnya tidak punya apa-apa. Kènè' ghulâ bân sampèyan. Tapè ghulâ bân sampèyan bilâ ampon posang, emergency, dat, korang pa' arè. Kan emergency, jhâ' korang pa' arè. Dat, duh, sala tangghâl. Wuh, posang panitia. Dâremma rè, dâremma rè, dâremma rè. Akhirnya bilang, "Ini yang ngundang sudah 3 tahun. Ambil, bismillah, emergency." Ketika sudah ada orang yang udah hampir putus asa, tapi ini adalah untuk mengingat Allah dan acara ini mengingat Rasulullah, pertolongan Allah datang. Akhirnya walaupun 4 hari, sangat luar biasa. Nah, ketika ghulâ bân sampèyan sudah dapat pertolongan Allah, apa yang harus dilakukan? "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Bertasbihlah kepada Allah. "Wastaghfirhu," maka juga sampèyan, ayo ghulâ bân sampèyan ka'dinto istighfar. "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu," maka sampèyan bertasbih kepada Allah, memuji kepada Allah, dan beristighfar kepada Allah. Pabâli ka Allah. Subhanallah, walhamdulillah. Subhanallah, walhamdulillah, astaghfirullah. Bâli, wah, ka ternyata. Dhâddhi, mon apa bhâi sè berrâ' rè, can berrâ' ghun can otek ternyata. Tapè mon la èkasokan bân Allah, sè râ'-berrâ' dhâddhi dhâmmang. Sesuatu yang katanya itu mustahil, itu kata otak yang mustahil. Tapi bila Allah berkehendak, semuanya pasti terjadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan onèng carètana Maryam binta Imran, sè koca' Siti Maryam, ummina Nabi Isa, betul? Ketika diberi kabar bahwa beliau akan punya anak, beliau apa yang menyatakan apa beliau? "Kadhi ponapa kaulâ malaèkat sè andi' ana', wa lam yamsasni basyar, ghâring kaulâ panèka ta' tomanè seddhing orèng lakè'. Kaulâ nèka soccè ta' tomanè seddhing orèng lakè', masa' kaulâ pas pangandhungnga?" Bâdâ kabhâr dâri Allah, itu sangat mudah bagi Allah. Ternyata betul, ta' osa andi' bapa', ternyata hamil, kèng Maryam lambâ'. Ta' langkong jhâ' ro-nèro, dhâggi' pas rèng ajung wètan. Anu, katemmo dâ' langèna. Pas ngoca', "Bân ma' ngandung dâ' lakèna." Arè ètètèpèna Allah, kabâlâ ka Pa' Tèngghi. Lè dhuli sarè sè nètèp jârèya sapa? Jârèya pagghun bâdâ sè nètèp. Jârèya bânnè ollèna Bluetooth. Jârèya ollèna Share It. Bânnè ollèna Bluetooth, jârèya ollèna Share It. Jadi semua program masuk. Allah. Hati-hati. Mangkana rèng binè' sènga', jhâ' jâ-parcajâ. Makè ngoca' tanggung jawab, pas ngoca' aku mau tanggung jawab. Jhâ' jâ-parcajâ. Tanggung jawab jârèya bânnè dâ' iyâ. Tanggung jawab jârèya entar ka eppa'an, pas alamar, pas kabin, ro tanggung jawab. Mon ghun la aro ta' tanggung jawab, aro ta' ngètek nyamana. Paham? Waspadalah. Waspadalah. Mandhâr èpasalamedhâ anak-anak kita semua, amin. Dari perbuatan-perbuatan itu fahsya. Kenapa? Resikonya besar. "Ma zaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul mautu." Kata Nabi dalam satu hadis sahih, bilamana suatu kaum itu sudah tampak perbuatan zina, orang berbuat zina sudah tidak pernah ada rasa malu, bahkan dibeber, bahkan diceritakan, bahkan direkam, maka hati-hati pada kaum itu, akan diturunkan musibah-musibah yang akan banyak menyebabkan kematian. Mayu molè mon èsep malolo, kana'. Amin. Ini mon la èsep sè nèka sek, sè nèka berarti. Aro padâ bânnè cocco tolompo'na atèna, ro. Duk. Teppa' anu, ro, teppa' kasasaran, ro, berarti. Berarti mon dâ' iyâ, ma' iyâ, iyâ. Ya, malar moghâ dhâddhi orèng bhâghus. Amin. Tapi ada informasi, wahai rèng Ajung Wètan, rèng Jung Tèmor. Kan Jung Tèmor. He, rèng Jung Tèmor. Orèng Ajung Tèmor, empèyan ghulâ matora ka panjhennengngan. Empèyan, maaf, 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 sekali lagi maaf. Mungkin calon moslèbâk bâu, mungkin calon moslèbâk bucco', saporana tako' mè' menyinggung. Mungkin ada di antara kita yang sudah bilang, "Ghulâ bucco', ghulâ rajâ dhusa." Jhâ' ter-kobâtèr, abâli ka Allah. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Kata Nabi Nuh, "Ayo kaumku, kembali kepada Allah, beristighfar kepada Allah. Allah Maha Pengampun. Nyapora Allah, pabucco'è ghulâ bân sampèyan, papossa'è ghulâ bân sampèyan dhusa. Kor ghi' mènta sapora dâ' ka Allah, èsapora." Èsapora. Ada informasi, wahai rèng Jung Wètan. "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah itu akan menerima taubat hambanya selama nafasnya masih belum nyampe di kerongkongan. Mon ghi' nyabâ-nyama nèng empèyan mangkèn, ngènom ghi' selang patoros, pentol ghi' maso'. Cabbhi maso', maronggi mayu. Lambâ' nèka maronggi cora' dâ' arghâna ghi. Cora' ta' larang maronggi mangkèn, masyaallah, ya apotek ajhuwâl maronggi kabbhi. Sampè' bâdâ obat untuk covid nyaman Covita, untuk ketahanan tubuh. Sanè cèngo'. Kor maronggi. Cè' larang asal 500.000. Maronggi ternyata mahal maronggi, Pak. Berarti makanan kita yang sejak kecil itu mahal ternyata. Maronggi. Pas bi' na'-kana' èghâbây mainan, ternyata dunia tidak selebar daun kelor. Sia. Aduh, ya Allah, ma' pas lèbârân dun maronggi dâ'. Jhâ' rèng ajung bhâi lèbâr, kana', ma' pas dhunnya pas ta' salebar daun kelor èko. Apa ro maksoddhâ iyâ? Sia. Ko' mata'an, dhunnya ta' salebar daun kelor. Masa ra nè'-kènè' dâ' iyâ. Mon polana bi-kabbhi rè jhân kènè' ko satèya ko. Ghulâ segghut mon apidato tèngghu nèng YouTube, YouTube. Cinta jhân kènè' ko. Kan jhân kènè', lambâ' ghi' SD ro ngoca' cinta ro dâ' karèn ghedhung. Dâ' karèn tembok, Musleh dan. Enga' lambâ', enga' lambâ'. Oh, berarti la towa, ya? Mon enga' lambâ'. Mon sè dâ-ngodâ ghi' ta' tao. Marè dâ' iyâ ngangghuy dun bâru. Lèbâr ghi'. Marè dâ' iyâ, bâh, dâ' iyâ. Ghi' lèbâr. Satèya la karè sakonè'. Iyâ. Dhu, ma' bâh karè ngari. Di-budina ghu'-lagghu' cinta rè. Iyâ, dâ' iyâ. Jhân kènè' ternyata. Bi-kabbhi nèka jhân kènè'. Lah, makè nikmat. Coba. Embiyan nganggep nikmat nèka jhân sempit mangkèn. Ayo. Maaf, tako' sala, tako' sala. Kèng insyaallah bhender. Can rèng Jung Wètan nèka sè èkoca' nikmat rè pèssè. Ayo. Mon bânnè pèssè, cora' ta' patè bhender, jhâ' nikmat. Ayo, bhender, napa bhunten? Sakalangkong. Berarti jujur rèng dinna'. Dhâddhi, ompama para rabu sehat orèngnga. Bâdân sèpa' orèng. Pas ta' andi' pèssè, bân ngoca', "Tao, dâ' rejhekkè sakalè." Apa? Arèya apa, rè? Bhender. Biyasa tokona ollè sajuta saarè, wah, ternyata ollè 200.000. Ghâjâ' ngo'-morongo'. Arapa, Mbak, ma' ngo'-morongo'? Tao, tao ollè apa iku? Bâh, 200 jiyâ apa? Dhâddhi nè'mat, nè'mat ka'dinto karè nè'-kènè' mangkèn. Napa? Pèssè. Betul? Maso' akal? Pengalaman? Padâ bânnya' kèya berarti. Ghi' buru la parappa'na terjadi. Satèya pèssè parappa'na terjadi kèya. Mangkana jhâ' pon dân kaulâ. Polemik yang sering terjadi di dalam keluarga itu apa? Ranking pertama, mohon maaf, ranking pertama, bâlânjhâ. Mon bâlânjhâ rang-korang, lo ta' patè bâdâ tamburuwân. Pa' tamburun jhâ' mèkkèrè bâlânjhâ molo. Coba san bâlânjhâ lancar, ta' rèng paha dândân. Sia. Huh. Allah. Tes, tes. Tes, tes. Huh. Sè lakè' wah molaè kalambhi bâk mapan, mapantes deh. Bâlânjhâ lancar. San la jârèya, hati-hati. Masalah yang kedua, apa? Jealous. Tamburuwân, wah. Tamburuwân, wah. Aduh. Sapa ma' abhânta bân rowa bân? Yâ arapa ta' ollè abhânta dâ' iyâ. Aro sè ngamè' kancana bâ'na lambâ'. Apa iyâ tang kanca arapa ta' ollè abhânta dâ' iyâ? Tao? Aro berarti bâlânjhâ lancar. Coba mon bâlânjhâ ta' lancar, adâ' tamburuwân, ta' porop la tonto. Kèng mon tamburu ajâ lancar, tao jhât sanèka jhât bâdân, bhender ghi? Ah, ongghuwân. San la bâlânjhâ lancar, kabbhi lancar, dâteng masalah yang ketiga, ana'. Sè sèttongnga can binèna ana'na èpamondhughâ, can sèttongnga can bapa'na la. Can sanèka èpasakola neng SMP nèka, can nèka kiri itu nèka. Duar, duar, duar. Can sèttongnga èpakuliah ka, terros begitu. Jadi ndak pernah selesai-selesai. Apa yang bisa menyelesaikan ini? Èolangna polè, adzikir sampèyan ka Allah, lèbât Masjid An-Nur, sèpa' sampèyan, insyaallah ngorangin kakar-tokar sè bâdâ. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Allah, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika, salawatullah. Pon. Pertama, ghi' buru sokkor, marè pon saya bahas tentang pentingnya bersyukur. Apa yang harus kita syukuri? Dari acara, dari momentum mangkèn, event mangkèn nèka, kita syukuri bahwa kita èpadhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, kaulâ bân sampèyan nèka èpadhâddhi ommat pilihan, ommat VVIP. Jadi disebut "Alladzina istafaina min ibadina." Orang-orang yang hamba-hamba saya yang menjadi pilihan saya. Itu kita. Torè, mon ta' parcajâ, sampèyan malè rajâ sokkor adâ' ka ajunanèpon Allah. Kaulâ pernah mangghi neng sèttong keterangan, kita itu kenapa umurnya kok tidak terlalu panjang, sekitar umur 60-70. Ternyata tujuannya supaya kita tidak terlalu banyak berbuat dosa. Gitu. Mengapa tubuh umat Nabi Muhammad tuh kok kecil-kecil? Nè'-kènè', no? Makè la tèngghi nga' neng luar negeri itu ta' sabârâmpa katèmbhâng umat-umat lambâ'. Mangkèn nè'-kènè', anapa, Cak? Ma'lè ta' bânnya' biayana. Adâ' remma mon pas sampèyan ta' langkong nyo'on sapora, tèngghina pas padâ bân kubâna masjid. Tèngghi ka arowa. Adâ' remma sè aghâbâyâ roma. Pas enga' apa jeddhingnga? Huh, è dimma sè mellèya toilet? Mon pas orèng kadhâ' rowa. Huh, pas enga' apa pangajiân nèka, na'? Aghâbâyâ terop kadhâ' apa? Pas enga' apa kalambhina? Alhamdulillah, postur kita seperti ini. Modâ. Modâ. Modâ ta' patè bânnya' biaya. Betul? Mengapa kita dijadikan umat paling akhir? Karena malè ta' bit-abit sè adhânte'a kiamat. Malè dhuli tatemmo bân sowarghâ empèyan. Empèyan lambâ' mangkèn, molaè lambâ' sampè' mangkèn panèka, sampè' ghu'-lagghu' sampè' matè, adalah umat-umat sè èsiyappaghi maso' sowarghâ. Karena Nabi Muhammad sendiri yang menceritakan, "Wallahi la arda wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, satu saja dari umat saya masuk neraka, saya tidak ridha. Coba, itu umat Nabi Muhammad. Dhâddhi sèttong bhâi maso' naraka, Nabi Muhammad ta' ridha. Dhâddhi sadhâjâ èpamaso' ka sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Ya, mon masalah tingkatan, empèyan nomer bârâmpa, nomer bârâmpa, jhâ' bahas, ta' kor la maso' dâ' iyâ. Iyâ. Mon ta' sè cè' tèngghina ibadana kadhâ' rèya. Betul? Sè proporsional nèka sè nyaman napa? Iyâ, enga' Abu Nuwas karo pon. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Nèk mon nga' nèka kaulâ setuju. Napa kata Abu Nuwas? "Ya Allah, saya kalau mau dimasukkan ke surga Firdaus ndak pantas, banyak dosa." Masuk akal? Padâ? Sekelas Abu Nuwas sè nga' nèka, apa polè Musleh? Apa polè rèng Ajung Wètan, ta' la padâ bân Musleh. Tong duwâ' rè padâ dâ' sèdhep nè. Arè padâ ta' ètemmo jâ maso' ghu'-lagghu' rè. Sè pentèng la maso', jhâ' ngèr-ngènger, jhâ'. Dhâddhi, empèyan ghu'-lagghu' emmama bân malaèkat, "Maso'!" Jhâ' ghi' nya'-bânnya' bhânta, empèyan. Pangoca', "Yo, ndak pantas saya malaèkat maso'," jhâ' no-mano tako' burung. "Ndak pantas saya malaèkat saya maso' surga," jhâ' no-mano, burung dhâggi'. Jhâ' ko-mangko. Jhâ' ko-mangko. Dhâggi' keputusan revisi, ko. Lobâr, Pak, Rob, lobâr, apa? Rob, lobâr, lobâr, lobâr. Èngghi. Ta' langkong saporana gagal, ko. Wah, nangès empèyan. Empèyan dhâggi' ompama, ompa' jhâ' kon ompama ro, yo. Jhâ' rèng kon padâ carèta rèya. Ya, masa' sowarghâ jhâ' Ajung Wètan rèya. Musleh panggil ompama bâ' nèng è dinna' rèya. Musleh, maju. Maju. Eh, salah sih. Salah, salah. Sapa ketua takmir dinna'? Sapa? Ma? Ma? Pak Rito. Pak Rito ketua takmir Masjid An-Nur. Maju. Maju. Musleh noro'. Bân lu neng-neng. Jhâ' rèng ghun pola, lu. Musleh noro'. Ternyata Pak Rito maso', Musleh ta' nya-tanya'aghi. Jhâ' ghi' atolè tako' buru. Bâh. Jhâ' ghi' atolè, ghi'. Terros, bâh, mon ta' nya-tanya'aghi, terros. Dhâggi' bâ' empèyan. Ghellor, ghellor. Sapa, sè lè' empèyan nyaman, Lè'? Hah? Iqbal. Iqbal maju. Labbaik ya Rabb. Sia. Bâ ta' iyâ, Bal. Pas adhâbu Allah, "Udkhul bi rahmati al-jannah." Mara, bân, so'-maso' kalabân rahmat Engko' maso' ka sowarghâ. Pas atolè, Bal. Mangkèn, ya Allah. Sè jhâ' no-mano, Bal. Burung, Bal. Jhâ' ghi' bhuru la adhâbu Allah, "Udkhul bi rahmati." Bânnè kèng karna amalla Iqbal, "Bi rahmati," sebab rahmatku, ayo maso' ka sowarghâ, bân. Atau, "Udkhul bi rahmati jannati." Ayo maso' kamu bi rahmati, sebab rahmatku, jannati, ka sowarghâku. Wah, ghi' atolè, Iqbal. Mangkèn, ta' sala. Jhâ' no-mano, Bal. Burung, burung, burung. Burung, gagal, gagal. Tet langsung sampèyan, Bal. "Udkhul bi rahmati jannati, labbaik." Sia. Ternyata è dâlem la bânnya'. Oh, ma' rèng Jung Wètan kabbhi rèya. Can mangkana Iqbal sangko maso' kadâ', dhâddhi ko' bâk mudi rèya. Tapè ta' arapa, Bal, pentèng maso', Bal. Kèng, ghu-lagghu mon maso' sambi lè-tolè. Sambi muslè dâmma, yâ. Da, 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 da. Bu, ada, ada. Ya Allah, ma' kas tentar kok, yu, dâ, na, yu. Arè la, ghi' neng dhunnya sudah tidak sebesti. Arè ghi' ta' neng, ghi' neng dhunnya ya Allah ta' enga' ka engko'. Adhu, ya Allah, dâ' remma mon neng akhèrat, yu. Ta' langkong, Kèyaè, kadâ', Kè. Empèyan ma' cè' mellerem, empèyan. Jhân haram sempet bân ko' ghu-lagghu malam. Maaf ya, si, maaf ya. Ghulâ segghut, segghut ghulâ meneliti. Jadi, ngaji, bismillah. Sè bisa aberri' syafa'atna Qur'an. Kor baca. Mon ta' èbaca aberri'na. Kan, "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Tapè, baca la. "Iqra'u al-Qur'ana," bacalah kalian kepada Qur'an. Saya nggak baca Qur'an itu. "Fa innahu," karena sesungguhnya Qur'an, "ya'ti," akan datang, "yaumal qiyamah," pada hari kiamat, "syafi'an li ashabi," akan memberikan syafaat bagi orang yang membaca-baca Qur'an. Ashabul Qur'an ghânèka, sè segghut ngajhâr Qur'an, ngajhi Qur'an, pokok orèng-orèng berhubungan bân Qur'an, kènto èberri' syafa'at ghu-lagghu. Ya, mon ta' hubungan sakalè, jhâ' ma. Polè, napa? Pasa. Pasa, pasa Ramadan, satu, pasa sunnah, itu bisa memberikan syafaat. Sè nomer tello', napa? Nèka nè. Nèka nè. Ca-kanca, nga' ghi' buru. Empèyan sakanca'an bân ghulâ, empèyan satarètanan bân ghulâ, makè empèyan ta' andi' tarètan sadhârâ bân ghulâ, tapè mangkèn ghulâ bân sampèyan satarètan bân sampèyan padâ Islamma. Nèka ghu-lagghu bisa nolongin. "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Perbanyak cari teman yang baik-baik, karena suatu saat di hari kiamat orang yang punya iman bisa membantu yang lain. Sekali lagi, mon enga'. Arè sè ruwet rèya. Mon enga'. Lah, mon samangkèn bhunten, kaulâ bân panjhennengngan bersyukur jadi umat Nabi Muhammad. Di sana kita sudah disediakan yang akan membantu kita, sè cè' sennengnga ka kita, sè malolo bâ'-ngambâ' kita, yang akan mengawal kita, yaitu siapa? Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Semoga kita mendapat perhatian dari Rasulullah. Empèyan ghi' buru, kaulâ maca sholawat, empèyan maca sholawat, sampè' sowara èpanyarèng. Pola mè' abhâreng bân ridhona Allah, sè kaulâ bân sampèyan berlumur dosa sè mangkèn ka'dinto, paèsapora bân Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sudah banyak loh cerita-cerita. Ada orang pernah suatu ketika kènto orèng meller, entar lèbât, maaf, maaf, entar lèbât melakukan kriminal. Ya ngèco' bâ' napa? Ka'dinto ternyata pas ngèdingngaghi. Bâdâ sèttong katerrangan sapa orèng sè maca sholawat pas èparanyèng, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," nèka èsapora dusana. Ghânèka pas maranyèng can sowarana, pas matè. Des, husnul khatimah, èsapora dusana. Empèyan alhamdulillah, marè maca ghi' buru ta' matè. Musleh alhamdulillah, marè maca ta' matè. Oh, mah matè, jârèna, boh. Kèng terraghi jhâ' pas bhendhem dinna'. Karè mèlè, ghulâ terraghi ka Jatisari padâ, dhâddhi ka Madhurâ padâ. Tapè jhâ' pas ngako malolo, empèyan padâ pèkkèr ghi, tako' pas sobung omor. Kèng dhâr laghi' lanjhâng omor. Berarti marè maca sholawat ghi', bro. Berarti ghulâ bân sampèyan ghi', insyaallah, malar moghâ ollè syafaat. Ada pengumuman. Ini ngaghi dulu. Pengumuman. Ada kabar baik, loh. Kabar baik. Lah, ya, begini, begini, bentar, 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 bentar. Shh, biar penasaran. Sih. Ada malaikat namanya malaikat sayyahin. Dhâddhi malaèkat kènto bhâr-ngabbhâr, jât. Nyarè napa? Nyarè orèng-orèng sè lebur maca shalawat. Pèlaporraghi. Ka ka'emma, langsung laporraghi ka Madinah. Sè èlaporraghi bukan hanya nama kita yang baca shalawat, tapi orang tua kita juga dilaporkan. Allah. Musleh ana'na anu mangkèn maca shalawat ka empèyan. Mon pas segghut èlaporraghi ka Nabi Muhammad, pas bâdâ catetan nèng Nabi Muhammad, itu yang akan menyelamatkan kita. Alhamdulillah. Sokkorèn majelis shalawat. Sampèyan segghut maca'an shalawat, èjhâng-onjhâng ka man-ka'emman. Pola dhâri nèka sampèyan salamet. Kèng ghulâ ma' yakin, ghi, ma' ghi' yakin lem atè, ro. Sampèyan pamallerrèn. Saporana, pamallerrèn sampèyan. Tapè sampèyan ghi' pagghun, ghi' lebur asholawatan nga' nèka. Ghu'-lagghu' bhâkal èbâlik atèna, bhâkal èpadhâddhiyâ orèng sè semma. Insyaallah husnul khatimah. Betul loh, Pak. Èngghi, coba. Anapa ghâgghâr? Adhu, tang foto la èlèt jârèya. Langsung ghâgghâr. Arè kok ghi' ta' ngocol kabbhi, rè. Langsung locot, Pak. Tèghâl ta' osa. Sè pentèng orèng adhâteng mon ghun foto jârèya ghâbây apa? Lagghu' la ghâbây pajemmorna la asli. Kèya non padhi, malè la temmo tel-ghâtel, lè. Wih, la neng, masa' pas orèng ghi' soro ongghâ dhâssa. Kan, sampèyan bhuto fotona, bhuto orèngnga. Oh, molè, mara pola, pas bhuto orèng. Patè' bâgiyân molè dhâggi'ân. Kan bhuto orèng akan apidato, ghulâ mangkèn kan? Wis, mon foto, masa' jhâ' rèng ta' akebbi' wang ngèr-sèngèran malolo. Tèghâl ghâgghâr la ghâgghâr. Sè pentèng orèng ta' ghâgghâr. Ma' iyâ, ongghu kandhâ' ghâllu, rè. Oh iyâ, mon pas ghâgghâr ka attas. Bânnè ghâgghâr, Mbak, manta' nyaman. Ghâgghâr, ghâgghâr ka bâbâ, kè. Iyâ, maso' akal, kè. Ongghâ, ongghâ ka attas. Iyâ, bhender, bhender, bhender. Alhamdulillah, kalangkong diingatkan. Mbak, ini. Sampèyan nèko lagghu' sè ètolong èkabâlâ, kodhu nyambi KTP, Mbak. Boh, KTP, KTP, nyambi, sampèyan. KTP napa, Kè Musleh? Ghurran muhajjalin, sampèyan nèka mowana, tanangnga bân sokona nèka tèra' bekkas wudu. Ètemmo bân nabi. Oh, rèya, rèya. Nèka kanto, kanto. Wah, Musleh, ya. Iyâ, Cong, dâ, iyâ, Cong. Sapa nyaman, Cong? Hah? Adit. Ya, Adit, ya, Adit, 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 Adit. Sial. Ya, kada Adit, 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 Adit. Adit. Kada Adit. Saudara. Si, kan ghâgghâ, kan? Ya, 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 dina, dina, dina. Tèra', ya. Bâdâ batur nyolodur, sordep, dâssa. Dhâddhi, maaf, sampèyan mon terro anu, KTP-na sambi, awudu. Iyâ, mon ta' abhâjâng, dhu awudu adâ' iyâ, kan? Dhâddhi, sampèyan mon awudu kan berarti sudah, berarti lebur asolat. Kan sedikit kan? Mon ta' lebur asolat, awudu adâ' iyâ. Dhâddhi, sampèyan mangkèn awudu, tèra', terus bersinar. Itu sebagai tanda, loh, ghurran muhajjalin. Nah, Nabi Muhammad nanti akan yang menuntun, mengarahkan kita di mana tempatkannya kita. Amin. Bahkan, orang yang sering berwudu, oh, Pak Kapolsek kubur, wala abâs ghâllu kabbhi. Ngabâs ka Kapolsek bân Pak Tinggi. Engko' ledina. Aterros, aterros, ghâllu. Mon nyarè lako. Lè'èrra bâdâ dissa', engko' abhânta dinna. Èkèrè kan penyiar radio apa kok? Pak Aman ghâllu. Adâ' la? Iyâ, mayu. Ala, apa? Engko' dâri Madhurâ, jhâu. Wis, Allahumma shalli ala Muhammad. 50. Ta' kèra sè la ollè 50 mennit, ya. Bâ sapa sè ngoca' ambuwâ? Ta' ambuwâ, ghun ngabâlâ jhâ' ollè 50 mennit. Sampèyan ma' tao, Kè Musleh? Jârèya tang mata-mata jârèya. Sabâgiyân ghu'-negghu' ghâ-cangghâ jârèya. Nèka patanya'anna ghulâ ghânèka. Ghânèka bâdâ timer dâri rowa. Mon sampèyan napa jâ' timer apa can parasaan? Timer sampèyan parasaan, 50 mennit pas ngoca', "Lho, lho, toronna iko." Apa can parasaan? Èngghi, iyâ polana cocok. Coba ta' cocok. Dhu, ma' ta' lem toron kèyaè jârèya kan. Wah, cermen kok. Dhu, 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 mulai polè ya. Dhu, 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 dhu. Kenyataan polè. Bân ma' nyata malolo molaè ghellâ'. Molaè dâri atokar nyata. Wes. Lebur rèng dinna' rè. Alhamdulillah. Ya, mara, sapa terro anu ya? Cap kaki tiga, anu. Ya, boleh ya. Ya, wah, nyaman suara. Kok ghun aèng malolo. Lah, lah, ènom, lah, ènom, ènom. Mayu berbagi. Ènom, barokah. Bânnè barokah kèng terro. Disesuai, sala terro bâgi barokah. Arè cèdhâ' gelas sè contangan, iyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' ngabâs. Alhamdulillahirabbil alamin. Bâ, ènom, bâ. Halal marè bâgi. Malè ta' patè cepo', anu, panas dalam. Marèna jhâ' molana polè sholawat, ngecèthèr sowarana. Oh, wah, mèlo ghânjhârân. Alhamdulillah, èghilir, wa, kana. Arè nyamana berbagi, ya, sakanca'an. Bagus, bagus, bagus. Si, alhamdulillah. Campor. Pedes ini. Jhâi. Iyâ, mon bâdâ jhâi manis, dimma bâdâ jhâi. Iyâ, pedes. Yes, sè penting muka kita tidak pedas. Manis, semanis Jumat manis. Yuk, langsung, ghi. Apaan sè langsung? Dâ' emma' arèya. Dhâddhi, sampèyan ghu' lagghu' ya mbâ' sareng Kanjeng Nabi, kor ghurran muhajjalin. Betul? Kèng bâdâ polè nèka, èdingngaghi. Bismillah. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ommat Nabi Muhammad dijamin nanti akan tidak dipermalukan nanti di depan banyak orang, manakala kita hidup neng Ajung Wètan tidak sering mempermalukan orang. Tidak sering membuka aib orang, tidak sering menyakiti hati orang, bahkan justru menutupi aib orang lain, maka kita pasti selamat nanti tidak akan dibuka aib-aib kita. Mangkana mon kaulâ bân sampèyan odi' neng alam dhunnya, tatangghâ èbirbir kabbhi ka jhubâ'na. Siap-siap ghu' lagghu' sampèyan akan dipermalukan ghu' lagghu'. Sampèyan mon ghun afitna bârâ' tèmor roma, bârâ' tèmor dâjâ lao' neng afitna. Palèng sè fitna sampèyan, sè parcajâ ka sampèyan, palèng tello' roma, empa' roma. Padâ remma mon pas kasala'anna kaulâ bân sampèyan èbirbir, èbukka', dibuka rahasia kita di depan jutaan manusia, betapa malunya kita. Èlang jhâina mon dâ' Pedes. Jhâi la pedes, paghi' kabhâr rèya jhân pedhesân polè. Jadi kan ini kan, maaf ya, kan berhati-hati akhirnya. Ketika besok mau membuka aib orang, aduh, adâ' pon bângko, pas ghu' lagghu' èbukka' rahasia dâ' remma. Pas bâdâ sè maksa. Jhâ' jârèya. Jhâ' jârèya bânnè apa, jhâ' ongghuwân. Dulu ada yang menyatakan begitu, bahwa ghibah itu, ada orang bilang, "Ini bukan ghibah, ini benar-benar terjadi. Saya sudah melihat dengan mata saya sendiri, mata saya masih sehat, saya tahu itu." Itu berarti menceritakan kejelekan orang, dan itu nyata, itu namanya ghibah. Kalau tidak terjadi, tapi kemudian dikabarkan, itu namanya menuduh. Itu lebih parah. Enggak lah. Esep. Maka jangan pernah menyalahkan siapa-siapa bilamana doa kita tidak mustajab. Ada tiga kelompok yang doanya tidak diterima, tidak mustajab. Satu, orang yang sering makan barang haram. Dua, orang yang sering membicarakan kejelekan orang. Tiga, orang yang sering dendam kepada yang lain dan dengki kepada orang lain. Enga' sapè ro, yâ. Sapè èbelli ro, Pak, ding-ding. Dhu, lagghu' tellasan, tolo sè èbelli. Dhâddhi, sampèyan hati-hati. Dhâddhi, mangkèn kan ghulâ hanya menyampaikan. Dan itu resiko saya. Saya yang menyampaikan, berarti saya yang harus melaksanakan. Jenengan mendengarkan, karena jenengan sudah tahu sekarang, harus dilaksanakan. Alhamdulillah, berarti ketika sudah diam, bisa dua. Pertama, ngantuk. Dua, terasa. Iyâ, iyâ. Padahal ghellâ' kok sè parappa'na dâ' iyâ, iyâ. Dâ' remma rèya, dâ' remma rèya. Sè mènta sapora kok tako' ètokon. Dâ' remma rèya, dâ' remma rèya. Dâ' remma, yo, sè mènta sapora dâ' remma la. Akhèrra bâdâ ulama sè adhâbu, nèka èberri'na bi' ghulâ sampèyan. Bâdâ sè berrâ', bâdâ sè dhâmmang. Mon sè berrâ' harus minta maaf. Mon sè ta' berrâ', dâ' remma. Empèyan mènta ka Allah Ta'ala, mènta'aghi saporana sè èrassa'ana empèyan. Mènta'aghi saporana sè èrassa'ana empèyan. Ampuni dosa-dosanya, ya Allah. Berikanlah dia kebahagiaan, ya Allah. Sanèka. Adâ' la. Pangoca', nèka bâk aman, nèka bâk aman, bâk aman. Pas ambuwi. Ambuwi. Artinya doakan. Karena dulu itu begini, ada cerita. Ada seorang ulama, beliau itu ada di rumahnya, tahu-tahu ada tetangga datang kepada beliau. "Pak, ada orang yang ngerasani sampeyan begini, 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 begini. Ancor nyamana sampeyan, Pak, mangkèn, Pak, èbhâta nganèka, nganèka, nganèka." Lah, bapak nèka ternyata bilang begini, "Jhâ' andi' palèman sampèyan ghi' bi' ghulâ marèna èlè-ollèyaghi." "Èlè-ollèyaghi napa?" "Bhunga. Bhunga." Ternyata lè-ollè nè bânnè kaangghuy ghânèka malolo. Bâdâ duwâ' talam aèssè korma. Sèttongnga pure korma, sèttongnga ètambâi pèssè. Pas adhâbu orèng nèka, "Sè korma panèka andi' sampèyan, sè bâdâ pèssèna nèka kormana bân sè bâdâ pèssèna nèka bâghi ka orèng sè ngoca'è ghulâ ghânèka." Pas ollè ngoca', "Ghendheng sampèyan. Ghânèka sala mojhubâ' sampèyan, ma' ghi' èberri' korma, èberri' pèssè." Pas koca', "Napa sampèyan yang melatarbelakangi sampè' aberri' pèssè nga' ghânèka?" Apa kata dia? "Saya bersyukur, berarti saya sudah dibantu." Bah, dibantu dâ' remma? Ghâruwa ahli ibadah kè ngarasanan ghulâ malolo. Dhâddhi ghulâ ta' osa alakonè ibadah yang persis, ghânjhârânna ibadahna pon andi'na ghulâ. Dhâddhi ghulâ alhamdulillah ta' osa atapa, gratis bi' ghulâ ghun èberri'na korma. Pas berri' pèssè. Tapè ghânèka orèng ghânèka sè rèng bhâghus, mon ghulâ bân sampèyan ta' kèra bisa. Pas sampèyan èjhi'-bâjhi'na orèng, pas orèng sè bâjhi' ka sampèyan berri'na pèssè. Dimma. Palèng pas èngalla'aghi ghârisan bân sampèyan, ghân satèya, Lè'. Sapopo, Lè', ko' bân, Lè'. Embun bâ'na tarètan tang eppa', Lè'. Embun bâ'na tarètan tang eppa', Lè', bâ'na sapopo bân engko', bânnè ko-ako. Kèng ghân satèya, iyâ, Lè', iyâ, ghân satèya. Op. La, la. Dâ' remma rèya. Arapa bâ'na? La, ta' osa nya'-bânnya' bhânta. Engko' kopèng bânnya', Lè'. Man-dimman orèng alapor ka engko'. Jhâ' bân dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Engko' jhât andi' bân binè orèng jhâjâ, ta' soghi nga' bân. Kèng sènga' iyâ, Lè', iyâ. Kajhâjâ'ân rèya ta' masettong. Lè-ngallè, tako' bâ'na apes ghu'-lagghu', mon bâ'na padâ iyâ bân orèng pas dâ' remma. La, wassalam, ko' molèya. Iyâ. Huh. Adâ' tellasan ta' entar, Pa'. Ta' entar ka majhâdhin. Jhâ', saporana. Arapa? Peddhi. Saporana. Loka ta' adârâ. Loka ta' adârâ. Loka ghi' ta' dârâ, ta' nyapcap, ro. Ghi' mon èabâs, ro. Nasr. Terros sapanèka. Huh. La, ghânèka sè berrâ'. Kèng mon pas bâdâ orèng, bân satèya èca'-koca'è, jhân bân rèng ta' andi', jhâ' nambuwâna. Iyâ bâdâ remma jhâ' koca'na rèng ta' andi'. Jhâ' rèng rowa bânnè ngoca'è kèng ghun ngabâlâ. Arè rèng hebat. Mon pas bâdâ orèng èkoca'è rèng ta' andi', èkoca'è rèng soghi. Kok bânnè koca'è bân polana ta' andi'. Aro bânnè ngoca'è jhâ' dhungguwân ko'. Iyâ bâdâ remma, masa' ko' pas ngoca' soghi orèng jârèya, jhâ' ko' jhâ' ta' andi'. Iyâ la dinah. Oh, wali ngara orèng, rè. Wali ngara, mon èros-terrossaghi wali. Ma' pas jhâ' sabbhâr nga' ghânèka. Kan maso' akal, kan ongghuwân la, kan. Jhâ' jhâ' ghânèka, dia bukan mencaci maki saya, ndak. Real, ko' jhâ' mèskèn ta' andi' apa. Masa' ko' pas èkoca' soghi dhiyâ? Mala ko' mon èkoca'è, ko' rè ngoca' soghi, padahal ko' mèskèn, kan ngènyè' jârèya nyamana. Sih. Fuh, anu ta' iyâ, cè' nyamana karamo larat, tuh. Gheng dimma sè nemmo orèng kadhâ' rèya. Pola saajung wètan, pola bâdâ karè 10, pola bukan. Mon bâdâ. Aduh, Jenggawa. Iyâ, iyâ. Oh, polana rèng Jenggawa. Jenggawa iku amala pola sangko' ko'. Èkèrè kan ko' bânnè rèng Jenggawa ngara. Apa jhâ' no-mano ka Ajung Wètan, Ajung lambâ' maso' Jenggawa. Padâ satarètanan rèya. Betul? Èdingngaghi. Kèng mon ghulâ pagghun. Ta' èkabâlâ kèng, endâ' iyâ ro kèng. Iyâ. Nyok, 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 nyok. Huh, ya Allah. Ya, mon terro dhâddhi ommat Nabi Muhammad yang berkualitas, soro nèro akhlakka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu kafful adza. Beliau itu menahan diri untuk tidak menyakiti orang walaupun beliau disakiti, gitu loh. Selama yang disakiti itu bukan agama. Kalau agama, turun tangan Nabi. Tapi kalau untuk beliau sendiri, untuk diri beliau, keluarga beliau, beliau tidak membalas. Itu loh Nabi. Nabi nèka onèng, kennengnga-kennengnga, lakon-lakonè. Arè bânnè urusan agama, la torot. Kaè mon urusan agama, maju Nabi, maju, nèng adâ'. Asyja'an nas, manusia paling pemberani Nabi. Bânnè ghun nyoro mon aperrang, di garda terdepan beliau itu. Bânnè, Pak, maju! Sè nyoro modi. Apa ana' buwâna mes-mes? Nabi ketika bilang, "Maju!" Maju Nabi. Sampai dikabarkan wafat di peperangan. Sampai orèng bingung, "Loh, katanya Nabi wafat, katanya Nabi wafat." Ya, dhâbuna Allah, "Arapa makè wafat? Pas mundur polè, bân." "Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum?" Apa kalau Nabi Muhammad itu mati kemudian terbunuh di peperangan, kamu akan mundur lagi? Kata Allah. "Ayo, siapa yang mau mundur? Maju." Ternyata itu hanya fitnah. Apa? Untuk apa? Untuk membuat orang Islam putus asa pada waktu itu. Nabi kenapa sampai dikabarkan meninggal dunia? Karena Nabi di garda terdepan. Kalau di belakangan ètemmo, arèya, nanti. Itu Nabi kita loh. Jadi Nabi kita itu adalah sering memakai lisanul hal daripada lisanul maqal. Jadi contoh uswah hasanah, qudwah hasanah, contoh suri toladan yang baik. Bukan hanya memerintah, tapi memberi contoh. Sekarang ghun merintah, tapi tidak memberi contoh, jadi ta' patè mandi. Orèng soro lambâ' abâ'na cerrè', dâ' emma. Betul kan? Ayo kita harus dermawan. Abâ'na cerrè'. Kan mon malaèkat èduding, "Mbak, enjâ' la malolo caca ka sedekah." Kan begitu kan. Nah, endâ' la. Èsepolè la. Arè la molaè. Arè mon ros-terros dâ' iyâ, put semaput dinna' arè marèn. Iyâ jhâ' rèng sè èkapidato jhât pas riyel kabbhi. Aromasa kabbhi. Kon mon ta' aromasa kan orèng-orèng kan rammè. Ton kan dâ' iyâ kan. Jhâ' mangghâ, wah, pan iyâ bâdâ è adâ' iyâ tang promotor rè. Bâdâ è adâ' langsung iyâ, anu langsung tang supporter langsung kenyataan. Wah. Nyata itu. Arè padâ bân rè, iyâ padâ bân jidur. Iyâ. Itu sè pidato ghulâ langsung der. Ya, nyaman kok, berarti kok, berarti bhender. Dhâddhi artèna, mon pidato ka'dinto, alhamdulillah, tepat sasaran, dhâggi' kan sampèyan dipelajari kan. Oh, rèya, oh, rèya, oh, rèya. Nèka pas dhâddhi èlmo manfaat. Dhâddhi èlmo barokah. Progresnya itu luar biasa. Jadi pengajian yang 4 hari dipersiapkan mendadak dengan sekuat tenaga sampai bâdâ pengajian sukses nga' mangkèn. Nèka bânnè namong pengajian sukses secara zahir, tingkat kehadiran luar biasa, dan bân kabbhi ka'dinto èpaaman nyaman, tapè jhughân tingkat kenyamanan dan ketenangan hati juga terasa, dan juga perkembangan dari ibadahna juga luar biasa. Akhlaknya sè asal ta' patè saè, pas dhâddhi saè. Amin, ya rabbal alamin. Ella, la, patèngghi wa' la tadâ'. Pak Kapolsek la tadâ'. Adâ', la mayu molè. Ma' pas kejjeman ra'yat, dhâddhi patèngghi. Wa' patèngghi la tadâ'. Pak Kapolsek la tadâ', wa' ra'yat pas ghi' terro-terro. Arèya patèngghiyân bân patèngghi rèya. Ah, terros? Apa abit la? Berapa menit? Ah, iya, 1 jam lebih sudah, Mbak. Dori tambâna sekalian. Oh, tè kaulâ ghi' nombol ya, kan? Jhâina adâ' lè, ya. Ih, la peddhâs rowa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Para rabu, sè terakhir, kita bersyukur hari ini hidup di Indonesia. Kita doakan semoga Indonesia aman. Indonesia sejahtera. Rèng-orèng èparènga aman. Warga negarana aman, sejahtera, sehat, jauh dari musibah. Empèyan mon bâdâ adu'a-du'a, jhâ' bi'-kadhibi'i. Empèyan aman kadhibi', pagghun ta' aman. Ayo, ta' parcajâ. Empèyan, "Ya Allah," ompama ghi, ya, ibu-ibu bâlâna, "Ya Allah, palancarraghi rejhekkè abdhina." Ompama, "Nyo'on soghi, ya Allah. Nyo'on soghi, ya Allah. Nyo'on ka Mekkah, ya Allah. Sataon tello kalè." Umroh, umroh, umroh. Ya, mon haji kan ta' mungkin. Iyâ, kan, "Nyo'on haji, ya Allah. Soghi, ya Allah. Tekka hajat, ya Allah." Tapè tatangghâna empèyan ta' èdu'aaghi, empèyan soghi kadhibi', ta' kèra nyaman, empèyan. Jhâ' tèdung, empèyan, èlang, èlang. Mon ta' èghu-ghângghu, èkèco', ya. Bhender. Ruwet maghi Pak Polisi. Pak Polisi nèka terbatas, lho. Nèng è polsek ghun sekian personil. Sè jâgâ sadhisa bhâi bârâmpa. Èpassra'aghi ka Babhinkamtibmas, Babinsa, rèng kaduwâ rowa ghun. Ta' bisa, tan. Mangkana empèyan dâ' remma terro aman. Du'aaghi kabbhi, rè. Dâr amanna, dâr nyamanna, dâr lancar rejhekkè. Aman empèyan tèdung. Mon ana ghu pèssè kabbhi, apan maghi ngèco'a? Betul? Jadi yang sering ada terjadi perbuatan nga' gini kan, karena ada ketimpangan gitu loh. Karena tidak ada pemerataan gitu. Sampèyan ghun adu'a bâ' dhibi' ngono lho. Makanya sampai bâdâ du'a, kita kalau mendoakan seseorang dan orang itu tidak tahu kalau kita doakan, itu pasti mustajab. Itu namanya doa bidhahril ghaib. Karena ada malaikat sè adu'aaghi, di sini, "Bhândhâr dâ' iyâ kèya." Begitu katanya. Doa kita belum tentu loh mustajab, tapi kalau doanya malaikat kan pasti mustajab. Berarti kita noro' mustajab kèya. Ada seorang ulama, asmana Syekh Ma'ruf Al-Karakhi. Nèka mon adu'a, jhâ' pon orèng maca du'a sanèka. Ayo noro' ghulâ. Allahummarham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Nèka soro orèng tello kalè, malè maso' sampèyan. Allahummarham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Sekali lagi, Allahummarham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Lah nèka ca'èpon mon orèng maca du'a nèka, kutiba minal abdal. Ditulis menjadi orang yang punya pangkat wali abdal. Coba. Ètolès dhâddhi kekasih Allah, gitu loh. Langsung pangkat empiyan langsung dhâddhi kekasih Allah. Ini kan Syekh Ma'ruf Al-Karkhi, saudara. Lah, kok semudah itu loh, Pak? Ternyata intinya apa? Karena kita mendoakan umat Muhammad. Sadhunnya nèka sè èdu'aaghi. Apa doanya? "Allahummarham ummata Muhammad, ya Allah, berilah rahmat kepada umat Nabi Muhammad." Sadhunnya, bânnè ghun sè ajung. "Allahumma aslih ummata Muhammad, ya Allah, perbaiki nasib umat Nabi Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad, beri jalan keluar untuk umat Nabi Muhammad yang sedang bermasalah, punya masalah." Gitu loh. Nèka diulang tiga kali, maka kita akan diberi pangkat kutiba minal abdal. Masuk orang yang punya wali, apa, pangkat wali abdal. Wali Allah. Karena kita mendoakan orang lain. Khasiat mendoakan orang lain akan terjadi pemerataan. Bila sudah merata, sama-sama bahagia, memperkecil perbuatan-perbuatan kriminal. Insya Allah, insya Allah. Nyaman. Pa' Tèngghi ta' patè wat-ruwet, ta' patè bâdâ rèng èlang sapèna. Ta' patè bâdâ rèng èlang sepeda motor, pa' polisi ta' malolo narèma laporan. Ana, jhâ' la aman kabbhi. Sanèka nè. Coba, empèyan andi' roma è pèngghir jhâlân. Pas bâdâ tabra'an. Pas paddhâng empèyan nèka'na nèka ancor berdarah-darah. Padahal ta' bellâ, tan. Kan mon cèthak nèka kan bânnya' saraf, kan. Dhâddhi kok anu sakonè' kan dârâ kan bânnya'. Empèyan ngejjhit, ta' noro' tabra'an kèng ngejjhit. Tèdung empèyan jhit-ngejjhit empèyan nènga' ka ghânèka. Tarèng adu'aaghi, yâ, sèra orèng sè lèbât è adâ'na compo' jhâr salameddhâ. Sèra orèng sè lèbât è jalan raya ka'ènto jhâr salameddhâ. Anapa? Itu untuk sampèyan sebenarnya, empèyan mèlè ta' jhit-ngejjhit. Coba. Padâ èntè' ghâllu, Bu, Bu, yâ, Bu, èdingngaghi, Bu. Mangkèn nèka bânnya' orèng apa-tapa terro paddhângnga ka bhârâng ghaib, ma' nyarè lako. Coba. Atapa can terro paddhângnga ka orèng ka sè ghaib-ghaib, ro. Empèyan nèka, anapa ma' ghi' bâdâ sè ghaib, empèyan ta' paddhâng, empèyan lè ta' takerjhât. Coba empèyan lèbât pèngghir kobhurân, pas paddhâng kasèksa kobhur. Mayu. Terro tawa. Empèyan èberri' bhârâng ghaib sè ta' paddhâng ka mata. Ghaib itu berarti ndak kasat mata gitu loh. Empèyan la kodhu asokkor ka Allah. Heeh. Kodhu asokkor empèyan ka Allah. Pa' seppo, wa, kana' cè' seppo, tawa. "Pa', air, nèka è budi terro aèng." Ngato, Pa', ngato, Pa'. Nèka, bherri' ngènom, Pa'. Nèser è budi tokang tebbhu, yâ. Èbâjâr marèng kana' ta' osa bâ'ân, bhâjâng. Mara ghâllu. Nah, nè' molaè ghellâ', dâ' sè mellè, wa, kana' ngalè. Kanto, "Pa', sini, Pa'. Sini." Mara, wis ta' osa ngabâs jârèya la. Bânnè sè bâbâ kana', yâ, sè dinna', yâ. Wis. Enggak. Sini, sini, Pa', sini, Pa'. Sini. Sini. Nèser. Ndak ada lagi itu. Ndak ada lagi. Ya, Pa', kabbhi itu, gitu berapa orang. Tebbhus, Pa'. Tao nèng mimpin apa mbiyan? Bitong marèna, bitong marèna. Ghulâ ghântè' bân panitia marèna. Dhuli, Bro. Bâ iyâ ta' iyâ, kè. Itu. Kalau kurang nanti, Pa'. Mon ta' ma', Pa'. Bâ iyâ, jhâ' adâ' apana, yâ. Yâ, bân mon tao, yâ. Aèng leddo' sakalè. Arè-marèn ghi' panebbhuwâ, Bu. Ya Allah, wahai bherri' aèng jârèya. Ello marèna, ghi' korang jârèya marèn. Ko' ghi' ta' toron mon ta' ghâlâ aèng marè. Ma' neng-neng ghâllu. Yâ masa' Pa' Tèngghi malolo dhi' yâ kana', engko' padâ terro asadhâka'a. Apa isi? Tao jhâ' bârâmpa. Wis, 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 wis. La tao sana, yâ. Wis, mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu. Ketika mendoakan orang itu, itu tidak gratis, loh. Kita yang nanti akan mendapatkan manfaat. Mangkana sampèyan jhâ' bur-lebur adu'a kaangghuy abâ' dhibi'. Ya Allah, nyo'ona abdhina. Abdhina malolo. Tatangghâna wa' du'aaghi. Mon dalam istilah bahasa Arab itu pakai mutakallim ma'al ghair, jangan pakai mutakallim binafsi. Jadi, ngangghuy mutakallim, waktu jhâ' ngangghuy mutakallim wahdah, tapi ngangghuy mutakallim ma'al ghair. Jangan pakai saya, pakai kami itu. Pakai kami. Coba. Otabâ sampèyan mon ta' tao sè adu'aa, ghuy Fatihah, yu. Fatihah èyatorraghiyâ dâ' ka sadhâjâ bhâlâ tatangghâ sè bâdâ è ka'dinto. Ta' osa ghi' mat-cermet, yu. Sè bâji' bân sè ta' bâji' ka kaulâ. Ta' osa dâ' iyâ, jhâ'. Aro kan ghi' pegghel bân, yu. Ta' osa dâ' iyâ, no. Sè cermet ka kaulâ, sè ta' cermet ka kaulâ. Ta' osa dâ' iyâ, la torot, la. Poko'en sèra saos, sè tatangghâ bân dân kaulâ. Tatangghâ rè 40, yu. 40 roma kaadâ', ka budi, ka kanan, ka kiri. Tatangghâ dân kaulâ. Otabâ pabâbânnya'an sakalè. Sè ajung wètan. Malar moghâ parèngna sehat, salamet, lanjhâng omor. Fatihah sanèka. Nèka ghu'-lagghu' empèyan mon bâdâ parlo. Bâsaghi, ghi. Empèyan jhâ' la'-bâlâ'ân kor ka bhâlâ tatangghâ. Empèyan maca kanèka, coba empèyan mon andi' parlo. Orèng sè bâdâ no ka sè ajung wètan, tertentu atènya, pastè nolongè ka empèyan. Kenapa? Man kharaja minal qalb wasala ilal qalb. Sesuatu yang keluar dari hati pasti akan sampai kepada hati yang lain. Èbèrri'na conto bi' ghulâ. Empèyan mon maca sholawat, ma' pas bâdâ rèng marhabanan nangèsan ètanya'aghi, "Arapa bâ'na ma' nangès?" Kerrong ka Nabbhi Muhammad èko, bilâ sè tatemmo? Bhender? Kan sè nèka, kerrong ghulâ ka Nabbhi Muhammad, bilâ sè tatemmo? Lah, ini kan pertanyaan, kan? Jawabannya napa? Jangan salahkan orang-orang yang merindukan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena ketika Nabi Muhammad masih hidup, beliau itu selalu merindukan kita. Suatu saat Nabi Muhammad adhâbu, "Wadidtu anni laqitu ikhwani." Saya ingin segera bertemu dengan saudara-saudara saya. Kemudian para sahabat menyatakan, "Alasna ikhwanak?" Nabi, apakah kami bukan saudaramu, Nabi? Kami berperang ikut sampeyan. Kami berjuang ikut sampeyan. Napa ghulâ nèka kadudukanna mon bân sampeyan ta' tarètan? Enten, empiyan bânnè tarètan kaulâ, tapè empiyan sahabat kaulâ. Sèra tarètan ajunan Nabi? Orang-orang yang tidak pernah melihat saya, tapi ternyata dia beriman kepada saya. Siapa? Anda semua adalah saudara-saudara Nabi. Allah. Akhirnya dâteng ongghu. Sahabat-sahabat. Berapa, Pak, kabbhi, Pak? Bângkè, 20 berapa, kok? 100. Oke, nèka. Kalangkong, ghi, Pak, ghi. Nèka bângkèn ghâllu, Pak. Ghi nèka aèngnga, nèka roko'an. Oke, kalangkong, Pak. Dhâddhi, para rabu, sapanèka ghulâ jhughân mangkana. Èngghi, kènè' bâdâ roko'an, pon. Èngghi. Tambâi roko'an. Para mara ngabâdâ'ân. Ai, lèlang polè. Pak Kapolsek molè, Katolè molè. Pak Kapolsek molè, molè. Pak Tukang Aèng molè. Noro' Tukang Aèng. Abâ' engko' èrèken din-dâdin molè ghellâ'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Allah. Begini maksud saya. Dhâddhi molaè lagghu' ghi, molaè lagghu' ghi, empèyan ghi. Empèyan kan sedih kan? Jhâng-jhâng, maaf ghi. Kè, kaulâ ma' terro dhâddhiyâ orèng sè mon adu'a mandhi. Kan empèyan sedih kan? Betul. Kaulâ mon ma' terro tèngghi, kè, mon adu'a ghuru mustajab. Kan terro empèyan kan? Ghi kènè' empèyan. Palebur adu'aaghi orèng laèn, malè du'ana empèyan mustajab. La, la nyaman mon dâ' iyâ la. Oh, dâ' iyâ, yâ. Dhâddhi marèna empèyan mon molè ka romana, tanya'aghi bân sè lakè'. Dâteng Kè Muslim. Iyâ. Apa, Cang? Soro adu'aaghi orèng. Mè' ghâ' malagghâ adu'aaghi orèng. Jhâ' rèng sè lakè' ta' entar. Dhâddhi ta' ngèdhing kabhâr. Kèya apa jârèya? Orèng la wet-ruwet kadhâriyâ ghi' adu'aaghi orèng. Mèkkèrna orèng, mèkkèr abâ' dhibi' leppellengngen. Adâ' sè binè' pas ngoca', "La, la, la. La, ta' nèng terrossaghi ngegas rè pagghun rè." Tèdung pas sè binè', tolo sè lakè' pas ngoca', pas lagghu' paghi' pegghel sè lakè' korowan. Pangajiân apa malem? Padahal ta' entar jârèya. Ghun ngèdhing kabhâr jârèya, sepotong-sepotong jârèya. Padâ neng ghulâ nèka pidato nè marèna tong-potong nèka. Kan begitu kan? Gara-gara pemotongan video itu, Pak, orang karena tidak melihat ceramah yang utuh gitu loh. Sehingga mereka itu jelek prasangka ke saya, negative thinking. Mèkkèrra jhubâ', jhâ' ta' utuh. Èpotong, èpotong, kan jhâman rèng potong. Dhâddhi mon kèng niat afitnah ollèna motong, lagghu' tapotong dhibi' magigir. Wis, ghânèka. Dhâddhi, oh, pidato apa malem? Orèng lelas-mellas kadhâriyâ soro adu'aaghi ka tatangghâ nyarè lako. Orèng adâ' sè èjhâb kangkong, ko' soro èjhâb. Lè jârèya jhâ' rèng jhâ' entar arapa. Mellè ta' ngèdhing kabhâr, mellè ngèdhing jhâ' bâdâ apa. Tapè ternyata sè binè', wah, langsung adu'aaghi. Dinah makè sè lakè' ta' ngartè, langsung adu'aaghi, "Ya Allah." Kèng mon sè binè', anu, nèng, ghi' ta' patè yakin, no. Ta' para' yakin, no. "Ya Allah, pasennengngaghi odi'na rèng Ajung Wètan. Kèng bânnè rèng Ajung Wètan malolo, ya Allah, ghulâ polè." Anu ghi' ètambâi, ro, ghi' ètambâi. Oh, ghi' bâdâ, ro, ghi' anu, ghi' nèng dinna', ghi' antara bâ' iyâ arèya. Ghi' pas ghun Ajung Wètan malolo sè anu. Ko' pas ta' mèlo dhâggi'. Ghi' tambâi. Ghulâ polè, ya Allah. Nyo'on palancarraghi rejekkè, ya Allah, rèng Ajung Wètan ngabdhina polè, ya Allah. Ghâruwa ta' osa dâ' iyâ, jhâ' pas ghun abâli dâ' iyâ. Ta' osa pas sebbhut, ghulâ polè. Iyâ, ta' arapa jhâ' mellè kobâsa. Sapora'aghi bângaseppona rèng Ajung Wètan, ya Allah. Ah, bângaseppona ghulâ polè, ya Allah. Can sè lakè', apa ma' cè' èjhâb jârèya ko'. Neng-neng ra, jâ' ro-noro'. Ko' ghi' buru ajhâr, ya, neng-neng. Ya Allah, wa kalagghuna nèng, ternyata, Masya Allah, arèsan wah ngennèng. Aduh, ya Allah, waduh, kejjhâ', alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, wah, lembah-lembah, langsung, wah, maca Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Marè, wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ya Allah, ghânjhârânna èyatorraghi ka rèng Ajung Wètan. Ètambâ'âna polè, ya Allah, bân Ajung Kulon. Molaè jhân rajâ rejekkèna. Jângghâwa polè, jângghâwa polè. Aduh, ya Allah. Dhân dâ' iyâ mon la ètemmo hasèl, ropa, mato, ropa. Kèng bagus, kan? Tèmbhâng mato ka kajhubâ'ân, tang mato ka kabhâghusân. Betul? Nah, begitu. Oleh karena itu, jangan hanya didengarkan, amalkan. Jangan hanya didengarkan, amalkan. Bila Anda puas, beritahu yang lain. Bila Anda tidak puas, jangan bicarakan pada orang lain, laporkan ke saya. Si, arè mon promosi, promosi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga, apa orèng la abit ghulâ pidato rè kana. Jhâ' ghenna bân du'a arè sennèn la. Ana mo temmo lagghu' du'a. Èngghi, dhâddhi dhâggi' malem sampèyan langsung jâgâ kemmè ghâllu. Bâi tako' jhughân kemmè. Kemmè ghâllu, wudhu, ngantar ka bhâjângan, angghuy ruku'. Pasèpa'. Kèng mon ta' towa bhâjângan malem, nyarè bârna sè bânnè potè, tako' lakèna takerjhât. Mon jhâ' ta' towa bhâjângan malem, pas temmo bhâjâng malem, kan èsengko'. Adhu, ya Allah! Di-budina masih binè' ngoca', "Engko', engko'." Ya Allah. Duh, ma' buruna bâ'na arapa arèya? Ma' ruku' jhâ' ta' bhâjâng. Ya, mon ta' towana bhâjângan malem. Sala terro hoso' pas èpatè'è lampuna. Bhender, Pak. Sala kè' cukemmi. Aduh. Jadi, Pak, Ngangghuy ano, ngangghuy roko sè bârnana ta' potè, ro. Lè ta' potè katèjjhân, mon parlo nyarè sè celleng. Kan bâdâ kan, roko celleng kan bâdâ. Sè lakè' maso' ka jeddhing, ma' bâdâ jher-ghelejjer, ro, kan. Allah. Alhamdulillah. Ya biasa mungkin. Mon ta' terbiasa kan takerjhât kan? Tapi ketika terbiasa sampèyan ghu'-lagghu' jhân sè lakè'. Ma' malem adâ' tè potè ajhâr-ghâlâjhâr. Ta' bhâjâng mon malem. Sè kan, iyâ kan? Mon la biasa. Mungkin ta' biasa kan ngètèk. Sènggu pocong sampèyan. Ta' roko'an ta' sah. Ollèna sampèyan tabukka' aoratta. Ta' mon lakè'. Napa? Sè lakè', wah, dhâggi' sampèyan patemmo sè lakè' temmo abhâjâng kadhu. Ya Allah, abhâjâng tahajjud, Pak. Abhâjâng tahajjud, Pak. Sè lakè', wah, ngoca', "Jhâ' ngèr-ngèr, engko' akodho' abit ghâllu la ta' abhâjâng." Wah, ngoca' sè binè', "Ma' buruna kodho', Pak." Tako' paènga' ro ka Pangèran. Bâdâ apa ta' iyâ? Wah, ma' ghellâ' Pak Kèyaè, Pak, dâ' iyâ katerranganna ghellâ'. Husnul khatimah. Allah. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Demikian yang bisa saya sampaikan. Langsung doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikina li nahjihil qawim. Ij'alna min khiyari ummatih wasturna bi dzaili hurmatih. Wansyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih. Allahumma ahyina mutamassikina bi ta'atih, wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha. Warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Allahumma arhamna idza sirna min ashabil qubur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.